Ɛeslama-nwen, ay at tmurt, mreḥba yes-wen, neɛreḍ-iken ad tesɛeddim ṛebɛa n ssaɛa yid-neɣ tura. Ussan-ayi d lficta n lɛid lfesḥa. Llan daɣen ɣɣaren-as lpak am Iṛumiyen. D acu tura d lficta-yi? Menhu i tt-isbedɛen? D acu yellan deg-s? I wacu temmug? Taḥkayt-ayi, abrid amenzu, nettaf-it deg lkutub n Sidna Musa, ittusemman Tawrat Lxuruj. Mi Sidna Musa itteddu ad iffeɣ deg tmurt n Maṣer, netta d lwacul Ibraniyen. Deg lweqt-nni, Ferɛun illan d sselṭan ameqqran, wernu tamurt-is iḥekmen ddunit akkit. Kra lɛibad llan deg ddunit ad yili sdaw-as. D netta i yettmandin deg merra leḥwayeǧ llan. Cceɛb Ibraniyen meḥsub nuhni d ineggura maḍi. Lxedma leɛtab kan i ccɣel-nsen. Deg lweqt-nni, Sidi Ṛebbi yenna-yas i Sidna Musa: "Atan, ad k-d-ceyyɛeɣ bac ad tesfehmeḍ cceɛb-ayi, d nekk ara tt-iselken. Ẓriɣ ayen i s-ixdem Ferɛun, ẓriɣ leɛtab-is, u sliɣ mi ttɛeyyiḍen ɣur-i. Tura d lweqt ad tt-id-selkeɣ deg ufus Ferɛun, bac ad ḍillen ɣur-i Ṛebbi-nsen. Ruḥ tura, in-as i Ferɛun: Eǧǧ cceɛb-iw ad iffeɣ ɣur-i, ad ixdem fell-i." Ferɛun inna-yas i Musa: "Menhu keččini tura bac ad amneɣ awal-ik, d Ṛebbi i k-d-iceyyɛen?" Sidi Ṛebbi yefka-yas i Sidna Musa tazmert bac ad ixdem lmuɛjazat, bac ad iserreḥ deg-sen Ferɛun. Abrid amenzu, iruḥ ɣur-s, iddem taɛekkazt i yellan deg ufus-is, isers-itt ɣer lqaɛa, teqqel d azrem. Ferɛun ijɛer, yeṭṭalay kan, baqi igumma ad iserreḥ deg-sen. Azekka-ya, Ferɛun iffeɣ ɣer dat wasif, lwaḥid lɣaci-ines. Sidna Musa izwar-it-id dinna, iɛawed-as: "Aǧǧ-aɣ ad neffeɣ." Sidna Musa iddem taɛekkazt-is ɣer dat wasif, ils-it-id. Asif-nni, aman-is qqlen d idammen. Baqi Ferɛun igumma ad yaɣ awal. Azekka-ya daɣen, Sidna Musa iceyyeɛ-as deg ufus n Sidi Ṛebbi, teččur ddunit d imqerqer. Umbeɛd yenna-yas tilkin, umbeɛd iceyyeɛ-as izan. Ayen i s-ixdem igumma ad yaɣ awal. Iceyyeɛ-as ṭṭlam, yenṣaf n zzar, igumma daɣen. Musa ihi iqqel ɣer Sidi Ṛebbi amek ara s-ixdem. Sidi Ṛebbi yenna-yas i Musa: "Atan, abrid-ayi d aneggar, ayen ara s-xedmeɣ, ad ken-d-iǧǧ ad teffɣem, kečči d lwacul Ibraniyen. Ruḥ in-as: Ǧǧet-iyi ad ɛeddiɣ deg tmurt-ik akkit, anda tella lfamilya, atan win ilulen d amenzu deg lwacul, lmut ad tt-id-tawi. Deg mmi-s n Ferɛun alammi d mmi-s uxeddam aneggar, ulamma deg lmal, lmut ad tawi. Beṣṣeḥ i kunwi iṭṭalayen ɣur-i, ataya amek ara ken-selkeɣ. F kul lfamilya-nwen, admet izimer deg widak ixfifen, mi ara d-yawit leɛca, azlumt. Admet idammen-is f kul tewwura illan deg uxxam-nwen, ɛlem deg-sen idammen-is. Mi ara d-ɛeddi ad ẓreɣ idammen ɣef tewwurt, ataya lmut ur tekkat ara. Ǧǧet-iyi ad ɛeddiɣ ɣef tamurt akkit, kra win ilulen d amenzu, lmut ad t-tawi. I kunwi, idammen ara ken-d-iselkan. Kra yellan idammen ɣef tewwurt-is, atan lmut ur tezmir ara. Deg nnṣaf n yiḍ, Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-asen lmut akken i d-inna. Kra win ilulen d amenzu, lmut tewwi-t-id. Ferɛun ikker deg nnṣaf n yiḍ, yufa mmi-s immut. Ikcem-itt-id lweḥc, imeṭṭawen, deg tamurt-is akkit. Ulac yiwet lfamilya anda tɛedda la lmut. Beṣṣeḥ kra wexxam anda ilsa ɣef tewwurt idammen, lmut teqqim deg berra. Ferɛun iɣar-as i Musa, inna-yas: Kkert, kečč d wacul Ibraniyen, ffɣet gar-aneɣ. Ruḥ ma tettebɛem Sidi Ṛebbi-nwen akken i d-tennim. Deg ussan-nni, kul aseggas, Ibraniyen ad d-zrun izimer akken bac ad cfun amek i ten-id-isellek Sidi Ṛebbi deg ufus n Ferɛun. Ayen ittusemman Lɛid Lfaṣḥa. Ihi, s idammen izimer i ɣerban lmut d Ferɛun. Tura, lḥal iɛedda, beṣṣeḥ mazal taḥkayt-ayi ad tettili fell-aɣ. Yeɛni, menhu i llan d Ferɛun-ayi deg ddunit-ayi? Menhu i iḥekmen f lɣaci bac ad xedmen fell-as? Igguma ad iserreḥ deg-sen. Ferɛun-ayi isem-is Iblis. D cciṭan i iḥekmen ddunit akkit. F kul tmurt ad tafeḍ widak ixedmen fell-as. Ixeddaɛen, ikeddiben, widak ittakren, d widak itessen ccrab, d widak ixedmen s tuffra ayen i diri. Kra win ixedmen ddnub, atan d bab-is cciṭan. Am Ibraniyen mi iḥkem fell-asen Ferɛun. Tura, ilzem ad nsel awal n Sidna Musa. Inna-d: Ataya, s idammen izimer ara ken-d-isellek Sidi Ṛebbi. Ma yufa idammen, atan ad isellek deg ufus n lmut, ad irnu ad isellek deg ufus n Ferɛun. Menhu tura d izimer-ayi ixeffifen, ittaken idammen-is? Sidna Yeḥya inna-d mi yeẓra Sidna Ɛisa iwweḍ-d ɣur-s: Ataya izimer n Ṛebbi ittekksen ddnub n ddunit. D netta i iɣerben lmut d cciṭan. Ataya, kra win yumnen zis, ad iclel ddnub-is deg idammen-is. Ataya, kra win yumnen zis, ad iclel ddnub-is g idammen-is. Izem ad iɛall idammen-is, idammen f tawwurt-is. Yeɛni, d acu tawwurt-ayi? Tawwurt wexxam neɣ amek? Tawwurt wexxam-nneɣ, tawwurt wul-nneɣ. Tura, ma umneɣ s wul-iw, Sidna Ɛisa d izimer n Ṛebbi, idammen-is ay d-isellak g ddnub, g lmut, g cciṭan. Taẓallit uqemmuc kan txuṣ, beṣṣaḥ taẓallit s wul-iw telha. Neɣ Allah, semmeḥ-iyi, s idammen-ik ssired-iyi. Di lebda n nnuba, neɛreḍ-iken ad tesɛeddim ṛebɛa n ssaɛa yid-neɣ. Dayen iɛedda. Neɛreḍ-iken tura ad aɣ-d-tketbem ad tessutrem tektabt ittusemman Tlata wussan ineqlaben ddunit, d taḥkayt ɣef wayen iḍran mi yemmut Sidna Ɛisa yuɣal ɣer tudert. Ketbet ihi i Nnuba Lefṛaḥ, tabwaṭ n tebratin 349, acfut, ibeddel numiru, 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ tura lɛelwan-nneɣ. Ketbet i Nnuba Lefṛaḥ, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun, aytmaten d yessetma, ɣef lweqt-agi, ad ncekker Ṛebbi s tameslayt-nneɣ iɛzizen. Azul fell-awen, ad wen-ibarek Ṛebbi. Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n Busiya. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n Busiya. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura. Siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura. laman.